Selamu aleykum. Înşallah şima baş î. Ez ewta şima rê yo estanik vana, ay goşdar o, înşallah bi ziwanê zazakî vana baş beno, ay tira fehm biko. Vanî cayê bi, cayê çinê bi, vanî yew mêrdim bi, zaf feqîr bi. Û vano namê jê Hemo bi, namê cenîya jê zî Henê bî, hîrê hebî zî gedê jê bî. Ey vano qelefetê xo zaf xişin bi û derg bi. Şînê kura manê jê dejaynê, nişnaynê îş biko, milet nêverdanê etê jê bişuxlo. Yew yew nêşuxulnaynê. Ey rocê vano kî, vano tay îşê mi, tay perê mi estê, ez ko bera şêra yew at erebasî bigîya. Ez xo rê şêrena fabrîka de xele bikirêşa û pey gedanê xo qayte ka. Vano şono xo rê yew at erebasî gêno, pîyasa de hemalê keno, xele beno fabrîka, sewbîna îş vecî xo rê keno. Ey vanê rocê yew mêrdim tira vano, la vano Hemo, vano di tonê xelê mi hanî ku ewta bigî ber ena fabrîka caw toptancî gênî. Bigî ber wêra, ma roşenî. Ey Hemo di tonê xele û gêno dekeno ereba beno wêra, wayîrê fabrîka zî zengîn o, zaf zengîn o, yew do yalniz qama jê wirdêlek a. Vano Hemo, vano eno xelî, vano bigî ber dek dewlê ereba, mî bi zerrey de, vano wa borî rey berî dekî şêro fabrîka. Ey Hemo veng nêşno bide, zaten qafa jê zaf nêşuxulêna, gêno xelî wêrayê meydan de rokeno û ey wayîrê fabrîka yeno vano eno xele kam ro kerdo? Vanê Hemo ro kerdo. Eka vano Hemo, vano mi to ra nêva, veynda jê dano vano eno xelî ewta merok ber dek manê dewlî. Hemo vengê xo nêkeno. Ey veynda Hemoyî dano manê cematî, qal nêmanan Hemoyî keno. Hemoyî perîşan keno. Qal nêman tira keno, Hemo hinêk hêrs beno, hêrs beno, hêrs beno. Ey vano ez piro da, siba yew mi nêşuxulneno. Ez senî wa paran bena ke, bera, ez nêbera ke cenîya mi rey pêro dana. Hemo vengê xo nêkeno, feqet Hemo zaf hêrs beno. Ey rocê, di rocê Hemo gilan wêra de xeftêno, rocê wayîrê fabrîka şono enî bodrum ra vêreno, ey Hemo zî wêra cuwalan gêno beno pêser nano. Hemo vano ulan, vano ti xo ver nêkonî, vano manê şarî to and qalê mi kerdî, to xururê mi şikit, vano to mi ra yewaş bivatê ay hebî top ki cuwalan rê berê dek manê umbarî, vano mi berdê, vano qey to and qalê mi kerdî, ez zewceyeya gedê mi estî, to xururê mi rê qalî ke, qal nêmend to mi ke. Yaw eyb nîyo, yaqişmişê to beno. Û Hemo pereno yaxê jê tewşeno, wir destan rê berz keno, dano dês ro, dano dês ro, dano dês ro. Ay vano ax bavo, vano ez merda, vano mi verad, ez rayna qarmişê to nêbena. Ey Hemo pîl o, o wirdêlek o, yew misqalek o. Hemo vano lê ti xo ver nêkonî. Vano eger ti zanî qafa mi nêşuxulîna, ek ti qafa mi bişuxulnenî, ez zî ka fabrîka aka, ez ka îşçîyan bişuxulna. Qafa mi nêşuxulêna, ez xo rê ewta hemalê kena. Mêrdimo hemal qafa jê kure şuxulêna? Ey Hemo ê kueno û Hemo vecîno teber, vano ez êdî ena fabrîka de nêşuxulena. Şono ereba xo zî roşeno û yeno ke. Cenîya xo ra vano, vano mi ereba rota, ez êdî nêşona fabrîka. Cenî hêrs bena vana pit, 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 pit. Ey Hemo şî xo rê bano bînê vindet û îş tira nîno, çî tira nîno. Ey yew roj, di roj, hîrê roj gedê veyşan benî, cenî her ro reyde pêro dana. Cenî reyde pêro dana, rojî vana ez wela xo rê veca teber ana. Vecîno teber şono, ayo meydan esto, eger gedê wêra de xaran kay kenî. Hemo îna hewnêno, hewnêno gedê qiralî tede û xaran kay keno, gedê xara qiralî aqut û almas o najê. Xara jê, aqut û almas zaf vay o. Ey wexto gedê qiralî xara xo senîk fîneno, xara jê xirrrr şoan kona manê baxçî de, ana vinî bena, wêra wer nihay esta, leylek esta, leylek nuqlê xo dana piro û ya war kena. War kena, firena şona. Firena şona, ey qiral veyndano, dano delalo, vano xara lacê mi kamî berda, wa berî bo nêero, ez în ceza kena. Veyndano çew çin o. Vano ay ki bero ez 10 hebî altunan dana bide, gilana veyndano, gilan yew nêano. Ey axa delalena vano, vano manê şehîrî bigêrê, vano çik nihay estî, sêrbazî estî, wa bêrî ewta, wa sêrê xo fînî ma vînî ena xara gedê mi kamî berda. Ey her kes şono, veng şono Hemo zî. Hemo zî şono. Hemo zî şono, o zî şono wêra. Ey berdevikê qiralî vanê, Hemo, çi îşê to esto amê wêra? Ey la vano, ez seka, vano, ez yeno, ez sêrcî ya, vano, şima namê jîn hemîne va, şima ê mi nêva, şima ca daw jîn, nimra daw jîn, ez zî yena, cen çî tede esto. Enîyê fînên teber, qiral veynen vano, têmed wa o zî vajo, de wexto nêzana ma ko ceza bikî. Vano ma ko ceza bikî. Ey Hemo zî wêra vindeno, her kes tay la fînenî, tay çiwa fînenî, tay ayet wanenî, bi edetê xo çî wanenî. Ey yew nişno sira yena Hemo, vano Hemo ti vaj. Hemo dişmîş beno, dişmîş beno, dişmîş beno. Serê xo wanano polê leylek hewnêno, vano bo hanîka wêra mîdê leylek da. Mîdê leylek de, yaw vano bo ti zûrî bikî ma to dekenî hefs, vano ti raşt vaj. Vano he, vano şêrî ber ek mîdê ja nêbî. Qiral emir keno, yew şon dono leylek ro, leylek fîneno war, leylek tewşênê, anî sera birnenê, hewnênî ki mîdê leylek de heqeta xar esto. Veng dekeno şehîrî ma, Hemo bîyo sêrbaz. Her kes yewnana vano ya yîn bena, ay ay ra vano, ay ay vana, qal nêvindena. Ey venda Hemoy danî, 10 hebî altunan jî danê Hemo, Hemo keyfê jê geno, namê cenîya jê zî Henê ya. Beno nihan dano bide, altunan dano Henê, Henê gêna şona çarşû de. Çi vaco gedanî gêna, Hemo rî zî yew cit, yew şal, yew şaqol gêna Hemo rî. Yanî yew şal, yew şalwar, verê vatê şaqol. Derî gêna ana ke kêfê Hemo yeno, her kes malzeme Hemo rê girot, vanê Hemoy sêrî kerdo xarê lacê axay dî. Ya axa rojê dişmîş beno, vano ena Hemoy dî, belkî vano Hemoy ena xar bi çiman dî a leylek we. Veynda verdevikanê xo dano, çand heb eskeran dano, vano Hemoy tewşî bik berê. Vano ez ewta roşena, vano yew çî berê dekê binê mi, veyna Hemo zano nêzano. De wexto ke bizano tamam, wexto ke nêzano ma dekenê hefs. Ey wêra ronê vana çi deka, ayo 2 kîloyê hene wêra vano dek binê qoltixê xo, o wa Hemo bîr ma tira persî. Hemo yeno zere, qiral vano Hemo, vano çi binê nihay mi do, qoltixê mi do? Hemo vano la, vano a ray vano mi çiman dî. Ey vano ez ko na ra senî wa xo bixelisna. Dişmîş beno, dişmîş beno, dişmîş beno. Vano eno gure pêro cenîya mi keme. Vano cenî ra nêbînê mi ser o pit pit nêkerdê. Vano ez nêdekotê eno gure. Vano eno pêro ya ez dekerda, vano na ra qiral mi kişeno. Hîç nêveyneno, raveyneno, vano ax Henê, ax Henê. Ey vato vano Hene, Henê, ama devge, de, ay berdevêkê kuê ra ha vanî zana, vanê Hemo wayirê kerematî yo, ay vano Hemo wayirê kerematî yo, henî vecên teber, henî înay wa fam ke, va Hene. Gilan qal vecêna, vana artık ewro ra pey Hemo pîlê sêrbazan o. Baş sêrbaz Hemo yo. Artık Hemo her şey zano, kerematê jê estî. Hemo qiral vano artık laf nêmend. Ma Hemo nişê qarmîş bi. Vano ey ra pey roco êne Hemo vernîya cimatê nimaj keno. Ê ra daha kerematêr çew çin o. Qadî, qadî sey jê nêzano. O, neyse, şonê Hemo rê yew cibe gênî, yew şaş gênî, vanî siba niha û cum'e û ti vernîya miletê nimaj kenî. Lîya Hemo vano yazîya mi çin a, ya vano oqar yazarê mi çin o, lîya vano ez çî nêzana. Se keno nêkeno, qiralê rayêk vato wa biko, da esker nêverdano vindo, berdevikê tewşenî xo vera verfînê hadê vanê. Hemoy benî zerê camî, camî zî camo verên o. Mesela kên o, bi daran rey viraştî. Yanî zaf pêt nîyo, çamur û keran rey viraştî, di qat o. Camî zaf xişn o, do xişne ya. O roco camo her kes yeno cami, Hemo gênî cibe pay danê, xaf bestenî, hadê Hemo şo mînber ser. Şo xitme bo. Hemo şono xitmî ser o vindeno, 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 vindeno. Çewre hunê Hemo çî nêno, nêzano ki vajo. Ne oqar yaza jê, ne îlim dîyo, kafa jê zî kemî ya. Ey vano ez seka. Duşmîş beno, Hemo vano, willa vano, ez vazda, belkî ez xo rê bixelisîya nî gure ra. Hemo hema ana vazdeno, vazdeno, şaşa jê yew ca de kona û cibê jê serê tayna guneno, vazdeno teber. Vazdeno teber, milet çik, 200 heb milet zî cami de, heme pêro pêrey de vazdên teber. Wexto ke ay 200 heb merdim pêro de yew ray de hereket ke, ey bano, bano di qat û dîregan daran û çamur nêvirazo. Cami polê vano xurr yeno war. Cami wexto ke yeno war, Hemo zaten teber a, milet pêro vazena teber. A milet barena vana Hemo, Hemo, kerematê ma Hemo, to zanayne ke cami ricêno, ma qey to ma ra nêva, bonî çakêtê ma, lastikê ma pêro zere de mendî, qey to ma ra nêva. Ey Hemo vano, ma ana şima ra bivatê, vano şima heta vecenê teber, vano şima bin de mendê. Vano semedê ay way mi nêva. Dêmê gelê cemaetan, Rebbil Alemîn wexto gurêkê raşt ber, raşt ano. Nêvano ti Hemo yî. He, Hemo zî mersa Rebbil Alemîn wêra di mersela gurê jê raşt e, gurê jê be, fabrîqa di kut teber ke, ewta di Allahu Teala gurê jê raşt ke, qiralî altûnî day bide, ê girotî pey kê xo, gedanê xo weye ke û ay wa hinî şono. He, namê ena estinika ma zî Hemo Henê. De hadê xatir bê şima, Allah û pêxember şima hemîna razî bo. Înşallah şima memnun bî. Hadê.